Yenge va ntoto, yenge mu zulu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote 1 yayi ke na kutuba, ya ke mpangi na beno, leke na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Bampangi ya luzolo, beto me kuma na ntangu beto pesaka beno bansangu, bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno. Kasi beno fweti kuzaba bubu ete kilumbu ya lundi le 7 novembre 2022, Nzambi toma kutwadisa beno. Mbote na bampangi nyonso me bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie mpe na Europe, mu lenda kuzimbakana beno ve. Beno me bakama na RDC, na Kinshasa, na Bandundu, na Kongo Central, na Matadi, na commune Matadi, commune Mpuzi, commune Nzanza. Beno me bakama na Boma, na Muanda, na Tshela Mbanga, na bas-fleuve nyonso na Mayombe, Nzambi toma kusakumuna beno. Beno me bakama na Cataractes de Mpozo, Mpala, Balayi, Matadi, Kwaneti, Kasangulu, me bakama na 10 secteurs, na Luozi, ba Manianga, Eboso, na Kinkenge, na Kimbwanda, na Kimbenza, na Yangala, na Mafuambu. Beno me bakama kuna na ndambu ya Mbanza Manteke, Ebosi na Nkamba, place ya Papa Mfumu ya Nlongo, ba kimbanguistes oye. Beno me bakama na Kisantu, a nzadi ya nkisi. Ebosi me bakama na Mbanza Ngungu, na Kwilu Ngongo, Ebosi na Lufu, Ebosi na Pika Mbie, na Soyo Village, na Soyo 1, Soyo 2, Soyo 3, na ndambu ya défunt Papa Mikalukidi, a Mbengu Mbengu na Matadi. Beno mpe me bakama na Angola de Cabinda, au Kunene, bana ya Asoremaka, bana ya Selembao na Cabinda. Beno bakama na Luanda, Ebosi kuna bampangi ya luzolo na province ya Zaïre, na Mbanza Kongo, na Uíge, Ebosi na Makela do Zombo, Ebosi kuna na Lufu, na Kamfumfu, bampangi ya luzolo na Lunda, mu lenda kuzimbakana beno ve. Beno mpe bakama na Gabon, na Libreville, na Congo Brazzaville, na Pointe-Noire, Ebosi na Afrique du Sud, Nzambi toma kusakumuna beno. Bampangi ya luzolo, beno landa bansangu ya mbote yayi nyonso salamaka na sabala me luta na lutwadusulu ya yandi mosi mfumu ya kizunga ya Kongo Central, Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi. Beno fweti kuzaba secrétaire général ya environnement, tata Benjamin Toirambe, bampangi ya luzolo, vwandaka na mission na Kongo Central, yandi kutanaka na mfumu ya kizunga ya Kongo Central, Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi. Beno fweti kuzaba, bampangi ya luzolo, kilumbu yango mfumu ya kizunga ya Kongo Central yambaka yandi, secrétaire général ya environnement, tata Benjamin Toirambe, zabisaka na mfumu, bampangi ya luzolo, que province ya Kongo Central ba me pona yau parmi ba province yayi ke bénéficier projet ya financement ya Banque mondiale na cadre ya restauration ya écosystème forestier, ya lutte contre la déforestation mpe dégradation des forêts, bampangi na munu. Na kuwa nsangu yango ya mbote, bampangi ya luzolo, mfumu ya kizunga ya Kongo Central, Docteur Guy Bandu Ndungidi, me s'engager, bampangi ya luzolo, ya kulandila diambu yango samu na kulutter contre changement climatique, bampangi na munu. Bika Tata Nzambi tula maboko na diambu yayi ya kwenda na ntwala, ya ke vwanda mbote mingi. Bampangi ya luzolo, diambu ya nkaka, beno fweti kuzaba délégation ya secrétariat général ya santé ba kwizaka na province ya Kongo Central na cadre ya campagne ya plaidoyer politique ya santé samu na réduction ya mortalité maternelle infantile mpe malnutrition, bampangi na munu. Délégation ya secrétariat général ya santé ba pesaka explication samu na mbakusulu ya mbote, bampangi na munu, na mambote ya campagne yango yina ke salama na signature ya Parti Social Républicain na engagement mpe diaka accroissement ya budget yina ke pesama na secteur ya santé au moins 15%, bampangi ya luzolo. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bakama na inza ya mvimba, beno fweti kuzaba na yina me tala vision ya cohésion provinciale yayi bandaka Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi, mfumu ya kizunga ya Kongo Central, ya me sepelisa mingi, bampangi na munu, banganga ya Nzambi ya dibundu ya katolike. Beno fweti kuzaba bau kele tatu ba évêque catholique ya diocèse ya Kongo Central, évêque ya Matadi, évêque ya Boma mpe ya Kisantu, bampangi na munu. Bau tubaka yau na ntangu ba kutanaka, bampangi ya luzolo, na mfumu ya kizunga ya Kongo Central, Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi, jeudi passé le 3 novembre 2022 na mbanza Matadi. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, diambu ya nkaka beno fweti kuzaba. Vendredi vwandaka le 4 octobre 2022, mfumu ya kizunga ya Kongo Central, Docteur Guy Bandu Ndungidi, yandi clôturer ke réunion me tala relance ya économie mpe kuvutuka ya bisalu ya port international ya Boma. ba résolution mosi ya mbote mpe ya mfunu, bampangi ya munu, me bakama na terme ya recommandation formulée na ba parti nyonso vwandaka kuna, bampangi na munu, samu na intérêt général ya République, ya province mpe ya ville historique ya Boma. Surtout kuvutuka ya bisalu ya port ya Boma, bampangi na munu. Bampangi ya luzolo, diambu ya nkaka beno fweti kuzaba, conférence débat sur cancer de sein, bampangi ya luzolo, salamaka na kilumbu ya sabala le 5 novembre 2022 kuna na Mbanza-Ngungu na province ya Kongo Central. Yayi vwandaka, yayi organisé ke yau, bampangi ya luzolo, ya ke dibundu ya la borne Nisi, extension du parking 6 avenue Mobutu numéro 56 kuna na Mbanza-Ngungu. Bampangi ya luzolo, beto ke bana tata mosi, bana ya mama mosi, beno fweti kuzaba gouvernement ya Kongo Central, yayi ke twadisaka mfumu ya kizunga ya Kongo Central, son excellence docteur Guy Bandu Ndungidi, me sala kisalu ya mbote na yina me tala bonne gouvernance, bampangi na munu, na yina me tala transparence mpe redevabilité, façon me monisa ministre provincial ya budget mpe ya finance, tata Babi Vangu Kisongo, bampangi na munu, na yina me tala réduction ya compte ya budget ya province exercice 2021. Na ntwala ya Cour des comptes, l'organe suprême ya contrôle ya République, ya public, bampangi na munu, contrôle public. Bampangi na munu, diambu ya nkaka beno fweti kuzaba, docteur Guy Bandu Ndungidi, son excellence mfumu kizunga ya Kongo Central, yandi sololaka na sabala lutaka na délégation ya Bureau Central ya Coordination, BCECO en sigle, bampangi na munu, yayi ke na kulandila techniquement commission gestion du fonds ya Muanda, bampangi na munu. Beno fweti kuzaba différents projets ya développement ba ke tula bilumbu ke landa, bampangi na munu, na cité côtière ya Muanda, na but ya kupesa solution na bankangu ya Muanda, bampangi ya luzolo, na mambu me tala maza mpe bamambu me tala courant, solution ya ke na kupesamana, bampangi na munu. Beno vwanda déjà ya kuyangala, son excellence docteur Guy Bandu Ndungidi ke na kupesa solution, bampangi na munu. Bampangi ya luzolo, beno kuzimbakana ve, bilumbu lutaka ya vwandaka kilumbu ya sabala me luta, beno fweti kuzaba bamfumu pesaka déjà kuda mvwana yayi me talama mambu ya bunkete ya mbanza Matadi. Matadi opération bunkete, bampangi na munu. Nge mwana ya Kongo Central, mwana Matadi, mwana Mbanza Velela, partout nge kele, mwana ya Boma, mwana ya Muanda, ya ke vwanda mbote mingi kusalaka basalongo samu na kukatula babimbevo ya nkaka, bampangi na munu, beto sala basalongo. Kilumbu ya samedi, mpangi na munu, kuvingila ve mfumu kwiza kutubila nge diaka nge katula matiti na ntwala ya inzo ya nge to na ba terrasse yina ke na ba quartier. Bampangi na munu, beto sadila ngindu ya mbote son excellence docteur Guy Bandu Ndungidi me baka, bampangi ya luzolo, na vision ya mbote ya chef de l'État. Bampangi na munu, beto sala basalongo, beto pesasana maboko, beto bika bifu ya kulozaka ba déchets partout, bampangi na munu, ya ke vwanda mbote mingi ve. Beto respecter ba ségrégation des déchets, ya ke vwanda mbote mingi. Nge mwana Matadi, mwana Mbanza Velela, nge me mona nkundi na nge to mpangi na nge amasa kudia, amasa loza bamatiti na ntoto, ya ke vwanda mbote mingi ku interpeller yandi, kuzabisa yandi bifu yayi ya ke mbote ve. Il faut kusosa place kulozila ba déchets yina, ya ke vwanda mbote mingi. Bampangi ya luzolo, bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba. Nzambi toma kutwadisa beno samu na mambote ya ntoto na beto ya Kongo Central. Na yau, bampangi ya luzolo, samu na kumanisa, mu ke na kupesa mbote na nswalu nyonso na son excellence docteur Guy Bandu Ndungidi, gouverneur provincial ya Kongo Central, mpe mbote na mfumu eto Grâce Bilolo, vice-gouverneur, son excellence, Nzambi toma kusakumuna nge. Bampangi ya luzolo, mu ke na kupesa mbote na nswalu nyonso na papa Dickens Dinkenda, ancien DP ya ex-Onatra Kongo Central, un homme de grand cœur. Nzambi toma kusakumuna nge, mbote na nge me katuka na Papi Mavuzi à partir ya France na Paris. Mu ke na kupesa mbote na tata Justin Mavungu, président ya bana ya Tshela na mbanza Matadi. Mbote na président Bodis Ancêtre na Matadi. Mbote na mfumu eto Titi Espoir Nkwangila Lele, le grand chef coutumier, bampangi ya luzolo. Nzambi toma kusakumuna nge, Sa Majesté. Mbote na Kenny Mvwema, mbote na conseiller Flory Mbadu, mbote na conseiller Dani Bavwidi. Mu ke na kupesa mbote na tata DG ya TV Stone, tata Dieudonné Yuvula Bankamba le prophète, mbote na tata Otto Chris, l'homme de 82 remorques, mbote na mfumu eto Paul Muntu, mpe mbote na Leblanc Kongo, mfumu ntoto na bana nyonso ya Makuku Matatu, yala ke yala, mu lenda kuzimbakana nge ve. Mbote na honorable Thomas Mundele, mbote na PDG ya Sodimas, tata Robert Nyondo, mbote na papa Papa Alain Tendai, DG ya DGDA ya Exif Ofida na mbanza Matadi. Mbote na ambassadeur Luzombe na Rotterdam, mbote na président Dodoli ya bana Matadi na Rotterdam, mbote na Hollande, mbote na mama Karine la Bomba, maboko pembe, likambo na moto te na mbanza Matadi, mbote na tata Kado Kuvwa Mambu na Rotterdam, mbote na ingénieur Rapi Kalulu, patron ya Orebi TV, motema ya mama Solange, mpe mbote na fils Pudi, technicien ya Orebi TV na mbanza Matadi. Mbote na docteur Chantal Simba na Belgique, mu lenda kuzimbakana nge ve. Mbote na bampangi nyonso ya presse, ba journaliste nyonso ya Kongo Central, mpe mbote na tata G8 Miro Genseka, mpe mbote na tata Abdallah, directeur provincial ya Socimex. Nzambi toma kusakumuna beno. Mu ke na kupesa mbote na bana nyonso ya groupe Ndinga, mbote ena inza ya mvimba, mbote na président Jacques Mayeko Diando, mbote na Payoba Michel ya mama Jetukina, mbote na président Emi Gunsula, mbote na président Dede Mabiala, mbote na pasteur Jean-Claude Kamata, mbote na mama Martha Mayamba na Luanda, mama Sita Bernadette, nge pesa mbote na André Bula Yuki, mu lenda kuzimbakana yandi ve. Mpe mbote na coordinatrice Ida Nsese de Aristide Mavuzi, Efrasin Nsangu Mena na Luanda, na capitaine Irène Mavuzi, déclarant Fadil Sengumuka na mbanza Matadi, mbote na déclarant Blaise Wumba na mbanza Matadi, na tata JC Nsakala de Buze, Nzambi toma kusakumuna beno. Mbote na ingénieur Ruben Mandala, Riche Milifo Sepela Luanda, mpe mbote na André da Silva wa Bantu. Mu ke na kupesa mbote na nswani nyonso bampangi ya luzolo na mama Ange Futi Solange na Belgique, na papa Peri Mbelani, Nzambi toma kusakumuna beno. Mbote na mama Julie Mafuila, la reine de Paris. Mbote na papa Arma Una ya mama Rose Bwanga. Mbote na Anastasie Musianana. Mpe mbote bampangi ya luzolo na Tania Kingudi, Nzambi toma kusakumuna beno. Va ntoto mbangi, mu zulu mbangi, mayangi mena kwa bavelele mu mitima, kadi bawu si bamona Nzambi. Mbote na bana nyonso ya bana Matadi na inza ya mvimba, bana ya Kongo Central me bakama na Belgique, na France, na Hollande, na Angleterre, partout, partout, na Suède, Nzambi toma kusakumuna, tii na États-Unis d'Amérique. Beno me katuka kulanda émission Ndinga Mbote, ya me katuka kutuba ya ke mpangi na beno, leke na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Bye bye.